katawhan karon nga ilag yung balaanan ng ilang Consecration means to set yourself apart. So kaning pagbalaan imo To be ilang holy. imo ang kaugalingon at kaning To pagpakabanangan. examine ourselves to see, are we living up to the standard of Jesus Christ? The perfection, the plumb line. So kung atong susihon ang atong kaugalingon kung napuyo man ta diha sa sumbanan ni Hesukristo. The way we examine ourselves is by comparing ourselves to the Scripture. To So the sa Word of God. pamaagi nga atong susiyon atong kaugalingon, atong ikumpara atong kaugalingon sa pulong sa Ginoo. We don't examine ourselves by looking at our neighbor. So dili nato susiyon atong kaugalingon nga ulan taw tas tong tapan. So we're comparing ourselves with His Word. So atong ikumpara atong kaugalingon diha sa pulong. Well, God is looking for a people who will consecrate themselves. So ang Ginoo nagapangitaw katawhan nga iya yung balaan And ng kaugalingon. consecration is not something you do in 5 minutes. So kaning pagbalaan dili ni siya nga kanang mabuhaton ng sunod sa 5 ka minutos. Consecration is to pick up your cross daily. Kaning pagbalaan Follow Him. imo ang pasanan ang imong cross sa matag adlaw aron sa pagsunod kaniya. Because Jesus said, Tungod kay si Jesus niingon, if you want to be my kung disciple, gusto ka nga mahimo akong nga nakong You tulunan, must pick up kinahanglan your cross imong pasanan ang imong cross daily, sa matag adlaw, lay down your life, ihalad ang imong kinabuhi Daily. sa matag adlaw, and follow me. ug sulod ka nako. Otherwise, you cannot be my disciple. Or else dili ka mahimo niya nga tinunan. So consecration is a lifestyle. So ang kaning pagpakabalaan mo sa estilo. That was good. Yeah. So hard to. Consecration So kaning pagpakabalaan. is a lifestyle that we practice daily. So usa ni ka estilo sa kinabuhi nga ato ginibuhaton kada adlaw. We can't say we're a Christian Kadili man ta makaingon nga kita Kristohanon. and disobey God, Unya dili ta mosunod sa Ginoo. because the Bible says if you do that, you're a liar. Kay kung may